إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد من جماعة Пэублэ зиӏэ псоми кӏэух яӏэ. Дэ дытемыту мы дунейр щыӏа, дэ дытемытыж хъуа нэужьи, дунейр щыӏэну, блэкӏамрэ къэкӏуэнумрэ я зэхуакум ныкъутӏэ цӏыкӏуу дыкъыдэмыщу дыдэту ара дэ. Община мусульман. Все, что начинается, неизбежно имеет завершение. Этот мир существовал до нас и продолжит существовать после нас. Мы лишь крошечная точка на линии истории, связывающая прошлое и будущее. Дыдэт я зэхуакум дыкъыдэмыщу, ауэ дэ езым апхуэдэу зыкъытщыхъужым, атӏэ ихъуреягъым тлъагъур тхуэхъуэжыну, псыежэхыр дэжейуэ тхуэщӏыну къытщыхъужу, ауэ ипэжыпӏэкӏэ дэ дахъуэжу, псыдзэ ежэхым зэрыхуейм хуэдэу диупсу допсэу. Мы незаметны, но не считаем себя таковыми. Мы живем, представляя, будто способны изменить ход событий, повернуть реки вспять или свернуть горы. Однако на самом деле мало чего вокруг меняется, меняемся лишь мы сами. Время подобно спокойному течению реки, постепенно и неумолимо изменяет нас, обтачивая наши углы и изгибы. Муслъымэн джэмэхьэт, мы дунейм цӏыхур къабзэу къытохьэ, къызэрытехьэуи напэ хужьыбзэу дэфтэр къыхузэӏуах. Община мусульман. Человек появляется в этом мире чистым, и с его рождением начинается новая книга его деяний, открытая на чистой странице. Сабийм нэхъ гупцӏанэрэ нэхъ хьэрэмыншэрэ зыри щыӏэкъым. И гур къабзэу, и нэгум нурыр кърихыу дунейм къытохьэ ар. Арщхьэкӏэ а къабзагъэми, а нурми хуэмурэ захъуэж. Дэфтэрым и напэ хужьхэми фӏыцӏагъэхэр хедзэ, уеблэмэ хужьыгъэр умылъагъужу фӏыцӏэ защӏэ щыхъуи щыӏэ. Нет существа более искреннего и непорочного, чем ребенок. Он появляется в этом мире с чистым сердцем и лицом, излучающим нур. Однако со временем этот свет тускнеет, утрачивается его первоначальная чистота, а книга деяний постепенно заполняется черными пятнами, порой становится полностью черной, без единого светлого проблеска. Цӏыхум гуэныхь къихьым, аргуэру гуэныхь къихьым, зы гуэныхьым адрей гуэныхьыр къыкӏэлъигъакӏуэурэ, и гур быдэ мэхъу, и гур пхъашэ мэхъу. Мис а быдагъэмрэ пхъашагъэмрэ и нэгум фӏыцӏэу къищу, и ӏуэхуми и зэманми берычэтыр хэмылъыжу, дэнэкӏэ зимыгъазэми зыри къемыхъулӏэжу мэхъу. Человек грешит, снова и снова оступаясь, и его сердце постепенно становится черствым и твердым. Эта жестокость, эта жесткость отражается на его лице, его времени и делах, которые теряют свой баракят. В итоге он превращается в неудачника, лишенного благословения и внутреннего покоя. Бегъымбар лъапӏэм, сэллаллаху алейхи уэ сэллэмым и псалъэхэм мыр къахощ, Цӏыхум гуэныхь къыщихьам и деж, ар ныкъутӏэ фӏыцӏэу и гум тредзэ. Гуэныхьыр зыхинэрэ Алыхьым къыхуигъэгъуну елъэӏурэ тобэ къихьыжмэ, и гур хуагъэкъэбзэж. Къытригъэзэжрэ гуэныхьыр илэжьмэ, а фӏыцӏагъэр нэхъыбэ мэхъу, и гур абы фӏыцӏэу зэщӏищтэхукӏэ. Передают, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, когда раб Аллаха совершает грех, то на его сердце появляется черное пятно, и если он перестает грешить, просит прощения и раскаивается, то пятно удаляется. Если же он возвращается к грехам, то это пятно растет, пока не покроет свое сердце, все его сердце полностью. Мы хьэдисым къыхэпх хъунухэм ящыщщ цӏыхум сыт хуэдиз гуэныхь къимыхьами, сыт хуэдизу ар дэмыхуэхами Аллаху Тэхьэлам и бжэр абы хузэхуищӏым, атӏэ къемэт махуэ хъухукӏэ ямыгъэбыдэжыну тобэм и бжэр зэӏуха. Из этого хадиса следует, что сколько человек бы ни грешил, как бы ни оступался, Всевышний Аллах не закрывает перед ним свои двери. Напротив, двери покаяния, которые не закроются до дня воздаяния, открыты для всех. Цӏыхум и гуэныхьхэр сыт хуэдизу мыкуэдами, Аллаху Тэхьэлам и гъэгъуныгъэр нэхъ куэдыжщ, нэхъыбэжщ. Цӏыхум и гуэныхьыр сыт хуэдизу мыинами, Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъур нэхъ иныжщ. Алыхьым имыгъэгъу гуэныхь зыри щыӏэкъым. Ауэ Алыхьым ар игъэгъун папщӏэ, уэ езыр абы ухуеин хуей, уэ езым тэубэ къэпхьыжын хуей. Какими бы великими ни были грехи человека, прощение Аллаха неизмеримо больше. Какими бы тяжелыми ни оказались его проступки, милосердие Аллаха превосходит их во много раз. Нет таких грехов, которые Аллах не прощает, но есть одно обязательное условие. Человек сам должен желать этого. Он обязан обратиться с искренним покаянием. Тэубэм гуэныхьу блэкӏар егъэгъу. Гур япэ дыдэ къабзэу зэрыщытам хуэдэ дыдэу егъэкъэбзэж. Блэкӏа махуэхэр щымыӏэххам хуэдэу егъэкӏуэдыж, нобэ укъалъхуам хуэдэу къабзэ уещӏыж. Покаяние стирает все грехи, приводит сердце в свое первоначальное чистое состояние. Прошедшие дни уходят в небытие, будто их и не было. Тоуба очищает тебя, будто ты заново родился. Тэубэ къабзэ цӏыхум къыщихьыжам и дей мы дунейр нэгъуэщӏу илъагъуу мэхъу, къэзыухъуреихьу хъуам нэгъуэщӏ гуэру яхущыту мэхъу, и унагъуэ ӏуэхуми, и лэжьыгъэ ӏуэхуми фӏыкӏэ захъуэж, и дунейр зэву щытамэ, хуит мэхъу, и дунейр кӏыфӏу щытамэ, нэху мэхъу. Когда покаяние искреннее, человек начинает воспринимать мир по-другому. Он меняет свое отношение к окружающим, меняются отношения в семье и дела на работе идут в гору. Если мир был тесным для него, то становится просторным. Если был мрачным, то становится светлым. Цӏыхур къэгумэщӏауэ, и нэпсри къыфӏекӏуауэ, и Тхьэм и пащхьэ итӏысхьэрэ блэкӏауэ хъуам зэрыхущӏегъуэжар, дяпэкӏэ и псэукӏэр нэгъуэщӏ зэрыхъуным теухуауэ и Тхьэр къигъэгугъэмэ, гурэ псэкӏэ Я Рэбби, уэ си Тхьэ, уэ къысхуумыгъэгъумэ, хэт къысхуигъэгъун? Уэ гущӏэгъу къысхуумыщӏмэ, хэт къысхуищӏын? жиӏэмэ, мис ара тэубэ хъужри, мис ара насыпу хъуар къызыдэкӏуэри. Если человек с раскаянием и со слезами сожаления обратится к своему Господу, поведает о том, что сожалеет о прошлом, твердо пообещает, что изменит свой образ жизни и от всей души скажет, «О мой Господь, если ты не простишь, кто же меня простит? Если ты не помилуешь, кто же меня помилует?» Это и будет искреннее покаяние, это с ним приходит настоящий успех. Уатубу илаллахи джамиан, айюхал муӏминуна лааллакум туфлихьун, жеӏэ Тхьэшхуэм псоми зыкъытхуегъазэ. Уа муӏминхэ, псоми тобэ къэфхьыж, Алыхьым и дей къыщывгъэзэж, фехъулӏэну фыхуеймэ, жи. Говорит наш Господь, обращаясь ко всем, о верующие, обращайтесь к Аллаху с покаянием все вместе, быть может, вы преуспеете. Дунеягъэм и ӏуэхухэр щызэтеувэн фӏэкӏа хэмылъами, тобэм егупсысын хуейт цӏыху губзыгъэр. Ауэ дунеягъэр зыми щыщкъым ахърэтым елъытауэ. Ахърэтра тэрэзэр щагъэуву уи псапэхэмрэ уи гуэныхьхэмрэ щашэчынур икӏи тобэ къабзэ Тхьэм и дей къыщыпхьыжамэ, а псапэм и лъэныкъуэр иримышэхынкӏэ ӏэмал иӏэ. Если бы люди нуждались в покаянии только для того, чтобы устроить свои земные дела, то даже тогда люди нуждались бы в توبة, но земные дела – ничто по сравнению с آخرة. Это там будут установлены весы и взвешены дела, как хорошие, так и плохие. И если твое покаяние было искренним, несомненно перевесит чаша с добрыми делами. Сыт хуэдизу тобэм хуэныкъуэ, зи бзэгур гуэныхь къэхьынкӏэ езыгъэшыр. Я щӏыбагъкӏэ яхуэпсалъэурэ муслъымэнхэм я лыр зышхыр, бзэгу зэрихьэурэ цӏыхухэр зэщызыгъэхьэжыр, пцӏы иупсурэ дунейр зэӏызыщӏэр. Как же отчаянно нуждаются в توبة те, чей язык не знает усталости в грехах, те, кто вкушает плоть мусульман, обсуждая их за спиной, кто разносит сплетни, сея раздор между людьми, кто распространяет ложь, разрушая гармонию и создавая смуту вокруг себя. Сыт хуэдизу тобэм хуэныкъуэ хьэрэмым къыхэкӏа мылъкукӏэ псэур, ӏулъхьэм и ӏэфӏагъыр къэзыщӏауэ абы мыгъуагъэу къыдэкӏуэр зи гум ихуар, ахъшэ телъхьэм дихьэхауэ Алыхьым и нэлатым къэзылэжьар. Как отчаянно нуждается в توبة тот, кто живет на харамные деньги, тот, кто полюбил взятки и забыл об их запретности, тот, кто увлекся процентами и находится под проклятием Аллаха. Сыт хуэдизу тобэм хуэныкъуэ зи нэмэзыр псом яужь къизынэр, и ӏуэхур псори зэфӏэкӏа нэужькӏэ нэмэзыр зигу къэкӏыжыр. Как сильно нуждается в покаянии тот, у кого молитва на последнем месте, кто вспоминает о намазе только по завершению всех других дел. Сыт хуэдизу тобэм хуэныкъуэ муслъымэнхэм я зэхуакум псалъэмакъ къыдэзылъхьэр, жэмаатыр зэгурымыӏуэжу, зыр адрейм и нэгу зэӏухакӏэ емыплъэжыфу зыщӏыр. Как же сильно нуждаются в покаянии те, кто сеет раздор среди мусульман, провоцирует распри в джамаате, вследствие чего братья отворачиваются друг от друга, избегают взгляда и смотрят лишь исподлобья. Муслъымэн жэмаат псори дыхуэныкъуэ тобэм. Икӏи дегупсысын хуей, Алыхьым къыдитар тшхырэ, а тшхам къыдита къарумкӏэ езым имыдар тщӏэуэ дунейм дызэрытетыр хьэдэгъуэдахэӏэ. Община мусульман, мы все нуждаемся в искреннем покаянии. Давайте подумаем вот о чем. Мы питаемся тем, что дал нам Аллах, а потом, набравшись от этого сил, совершаем запрещенные самим же Аллахом поступки. Разве это не возмутительно? Уеблэмэ езы дуней псори къыдэзытар езы Тхьэшхуэра. Зыгуэрым хуит укъищӏрэ и унэм ущӏигъэхьэрэ хьэщӏагъэ къуихмэ, абы иужькӏэ а унэм мыхъумыщӏагъэ гуэр щӏэпщӏыхьмэ, ар хьэдэгъуэдахэӏэ. Более того, разве не Аллах одарил нас этим миром? Если кто-то позволил тебе войти в свой дом, проявил гостеприимство, а ты начинаешь нарушать порядок в этом доме, разве это не верх неблагодарности и возмутительного поведения? Дызэгупсысыжын хуей дэтхэнэ зыри, псом хуэмыдэу иджысту мы дызыхуэкӏуэ зэман лъапӏэм, Рэмэдан мазэм и пэ къихуэу абы зыхуэгъэхьэзырын хуей, дыхуэхьэзыр абы дынэмысмэ, дынэса нэужькӏэ а зэман лъапӏэм зэрыхуэфащэм хуэдэу дыхущымытыфынкӏэ хъуну. Необходимо одуматься, особенно сейчас, когда приближается благословенный Рамадан. Нужно привести свои дела в порядок. Ведь если мы не подготовимся должным образом, то рискуем провести этот священный месяц не так, как этого требует его величие и благодать. Алыхьым и сэбэп къыдигъэкӏ нобэ зэхэтхам. Тобэ къабзэ къэтхьыжыныр и насып Алыхьым тхуищӏ, нэщӏ мазэ лъапӏэми дыузыншэу, ӏиман дбгъэдэлъу Алыхьым дынигъэс. Амин. Пусть Аллах сделает услышанное нами сегодня полезным для всех. Да поможет Он нам искренне покаяться, очиститься и встретить Рамадан с крепким здоровьем и сильным иманом. Амин. Амин.